marok enioon. Im ña Irooj, o im ña ij aikuj eok. Ij aikuj eok, im ña ij aikuj eok. Im marok kōn eok. O, im ña ij marok kōn eok. Ij aikuj eok. O, im ña ij aikuj eok. O, im ña ij kwōle kōn eok. O, ij kwōle kōn eok. Ij marok kōn eok. O, im ña ij marok kōn eok. O, im ña ij aikuj eok. Kwe eo kwōj unin mour. Kwe eo kwōj unin mour. Kwe eo kwōj unin mour. Bwe ilo naan ko aṃ rej mour ilo ña. Kwe eo kwōj unin mour. Kwe eo kwōj unin mour. Kwe eo kwōj unin mour. Bwe ilo naan ko aṃ rej mour, rej mour ilo ña. O, im ña ij kwōle kōn eok, ij kwōle kōn eok. Ña ij marok kōn eok. Im ña, o, ij marok kōn eok. Ij aikuj eok. O, im ña ij aikuj eok. Bar juon ippān doon, ij kwōle kōn eok. O, im ña ij kwōle kōn eok. Ña ij marok kōn eok. O Irooj Jisōs, im ña ij marok kōn eok. Im ña Irooj, im ña ij aikuj eok. Bar juon jān lōñ an ṃaan. Im ña. Lelōñḷọk āinwōt juon choir ilo jọteen in. Ij marok kōn eok. Ña ij marok kōn eok. O, im ña ij marok kōn eok. Ña ij aikuj eok Irooj Jisōs. O, im ña. Kōmij aikuj eok. Ij aikuj eok. Ña ij kwōle kōn eok. O, im ña. O. Ña ij marok kōn eok, im ña. Ña ij marok, o, ij marok kōn. Ña ij aikuj eok. Bar juon ippān doon, ij bōlen eok jān ñan ṃaan. O, im ña. O, ij bōlen eok. Ña ij maroñ eok. O, im ña. Ej pād ḷọk ṃwiin kōn kajoor eo an. Ña ij aikuj eok. O, im ña. Aet, kōmij aikuj eok. Ij aikuj eok. Ña ij bōlen eok. O, im ña. Ij bōlen eok. Ña ij maroñ eok. O, im ña. Ij maroñ eok. O, im ña. Ij aikuj eok. Ij aikuj eok. Bar juon ippān doon, ij kwōle. Im ña. Jān ñan ṃaan. Ij bōlen eok. Ña ij maroñ eok. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. O, im ña. Ña ij maroñ eok. Ña ij aikuj eok. O, im ña. Ij aikuj eok. Eñin ej armej eo jej aikuj ilo jota in. Ilo aṃ meḷọkḷọk men otemjej im deḷọñtok kōn aō nōbar, būruon nōbar, kōtḷọk bwe en uñūr eok ijo kwōj pād ie. Meḷọkḷọk men otemjej ilo jota in. Meḷọkḷọk circumstance. Kōtḷọk bwe en uñūr eok ilo jota in. Kwe im Anij ilo jota in. Ejjab kōn aō maroñ. Ejjab kōn aō kajoor. Ejjab kōn aō jeḷā. Ak kōn Jetōb eo aṃ. Ejjab kōn aō maroñ. Ejjab kōn aō kajoor. Ejjab kōn aō jeḷā. Ak kōn Jetōb eo aṃ. O, ejjab kōn aō maroñ. Ejjab kōn aō kajoor. Ejjab kōn aō jeḷā. Ak kōn Jetōb eo aṃ. Ejjab kōn aō maroñ. O, ejjab kōn aō maroñ. Ejjab kōn aō kajoor. Ejjab kōn aō jeḷā. Ak kōn Jetōb eo aṃ. O, ejjab kōn aō maroñ. Ejjab kōn aō kajoor. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ejjab kōn aō jeḷā. Jen kautiej King of King. Jān lōñ ñan ṃaan, ippān doon. Ak kōn Jetōb eo aṃ. Oh, Jesus, come on. Ejjab kōn aō maroñ. O, ejjab kōn aō maroñ. Ejjab kōn aō kajoor. Ejjab jān kiiō. Come on, jen lōñ ñan ṃaan ippān doon. Inaaj nebar eok im kamin reiok inaaj Irooj. Bar juon ippān doon, eutiej King Jesus. Eutiej King Jesus. Aet, eutiej Jesus. Etōllọkin bwe kutiej im aiboojoj. Kiiñ im kiiñ. Kiiñ im kiiñ. Irooj im Irooj. Iju im raan. Jān kiiō. Come on, kobrak ṃwiin kōn nōbar. Itok kōn anemkwōj. Itok kōn peran. Im nōbar Jisōs ilo jọteen in. Kain reiok inaaj Irooj. Bar juon ippān doon. Eutiej King Jesus. Eutiej King Jesus. Aet, etōllọkin bwe kutiej im aiboojoj. Come on, church. Jen lōñ ñan ṃaan ippān doon. Kiiñ im kiiñ. Kiiñ, Irooj im Irooj. Iju im raan. Jān kiiō. Jān kiiō. Come on, press in. Inaaj nebar eok im kain reiok inaaj Irooj. Aolep kōrā ippān doon, eutiej King Jesus. Come on. Aolep kōrā ro lowaan ṃwiin ippān doon. Nōbar e ijo kwōj pād ie. Jisōs koṃṃool. Kiiñ im kiiñ. Come on. O Jisōs koṃṃool. Eṃṃaan im kōrā ippān doon. Eutiej King Jesus. Eutiej King Jesus. Come on. Eutiej Emmanuel. Kiiñ im kiiñ. Kiiñ im kiiñ, Irooj im Irooj. Come on, worship. Iju im raan. Jān kiiō. Kain reiok inaaj nebar eok im kain reiok. Edeḷe ippān doon, jen lōñ ñan ṃaan. Eutiej King Jesus. Eutiej King Jesus. Eutiej Emmanuel. O Kiiñ im kiiñ. Irooj im Irooj. Iju im raan. Jān kiiō. Kain reiok inaaj nebar eok im kain reiok inaaj Irooj. Ewōr aō kōṇaan bwe in jerbal eok, Irooj, ak kiiñ. Ij pād iṃaan mejaṃ. Iien otemjej kwōj kōjeraaṃṃan eō. Letok kajoor ilo ña. Bwe in jerbal. Aiboojoj ñan kwe Jisōs. Ij pād iṃaan mejaṃ. Iien otemjej kwōj kōjeraaṃṃan eō. Letok kajoor ilo ña, Jisōs. Letok kajoor ilo ña. O raan otemjej kwōj kajoor eō bwe in kajoor ñan jerbal eo aṃ. Jokwe ilo ña Irooj, ilo būruō ejjeḷọk aō maroñ. Ejjeḷọk aō kajoor, Jisōs kwōn jibwebwe. Jisōs kwōn jibwebwe. Jisōs kwōn. Eñin aō kōṇaan Irooj kwōḷap eō bwe in kōṃṃan ankilaam. Eñin aō kōṇaan Irooj kwōḷap eō bwe in kōṃṃan ankilaam. Raan otemjej kwōj kakajoor eō bwe in kajoor ñan jerbal eo aṃ. Jokwe ilo ña Irooj, ilo būruō ejjeḷọk aō maroñ. Ejjeḷọk aō kajoor, Jisōs kwōn jibwebwe. Jisōs kwōn jibwebwe. Eñin aō kōṇaan Irooj kwōḷap eō bwe in kōṃṃan ankilaam. Eñin aō kōṇaan Irooj kwōḷap eō bwe in kōṃṃan ankilaam. Jesus, come on. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jouj ad itok bwe jouj in kautiej e. Hallelujah. Kōnono ñan Jisōs ijo kwōj pād ie. O Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn juon iien eṃṃan ilo am itok iṃaan mejaṃ im kile eok āinwōt juon Anij eo eḷap, Anij eo ej inne, rainin im indeeo, Anij eo ej jinoin im ejjeṃḷọkin. Kwōj Alpha im kwōj Omega. Etaṃ eutiej bōtata. Āt eo kōmij itok bwe kōmin kautiej e. Āt eo kōmij itok bwe kōmin ba koṃṃool. Koṃṃool kōn men otemjej. O Jisōs, koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Hallelujah. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin ilo jota in. Hallelujah. Glorify your name. Glorify your name. We glorify in all the earth. Come on, flow. Jesus, koṃṃool. We glorify your name. We glorify your name. We glorify your name when all the earth. Bar juon ippān doon. Oh, we glorify your name. Come on, jen lōñ ñan ṃaan ippān doon. Kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Your name. Im leḷọk Leḷọk utiej ñan Jisōs. We glorify your name and all the earth. Oh, we glorify your name. We glorify your name. We glorify your name and all the earth. Oh, we glorify your name. Glorify your name. We glorify your name and all the earth. Bar juon ippān doon, we glorify. Oh, we glorify your name. We glorify your name. We glorify your name and all the earth. Hallelujah. Ijaje ewōr jete ear kobatok ilo jọteen in. Im elōñ men ko kwōj kōṇaan bwe jen jar ippaṃ kaki. Kwaar kobatok im elōñ nañinmej ilo ānbwinnōṃ. Kwōj aikuj kemour. Come on, itok jān ijo kwōj pād ie. Jisōs ej pād ijin bwe en kemour eok. Jisōs ej pād ijin ñan kōrọọl eok jān elōñ struggle ko kwōj iooni. Kwe in, come on, wōnṃaantak. Wōnṃaantak ñan ijin iṃaan. Rikaki im kōrā in, rikaki rein rej pojak bwe ren jar ippaṃ. Bwe Anij, kwe Anij, kwaar kemour eō. Kwe Irooj. Come on, rikaki im kōrā in rikaki. Wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān rein ijin iṃaan. In kemour eō, kwe Irooj aō ri kemour. Kwe Anij, Jisōs, bōktok kemour. Bōktok kemour. Bōktok kemour. Ilo etan Jisōs. Uñūri jān ioon maṃōn ñan lọpiden neen. Healing and power ilo etan Jisōs. Oh, kemour, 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 kemour. Kwe Anij, bōktok kemour. Bōktok kemour. Bōktok kemour. Bōktok kemour. Bōktok kemour. Ilo etan Jisōs. Healing en bōk jikin. Kemour en bōk jikin. Oh, Jisōs. Irooj aō ri kemour. Kwe Anij. Kwōj pād ilo online. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie im receive kemour in an Anij ilo jọteen in. Letok aṃ innaan. Letok aṃ innaan in kemour eō. Kwe Irooj aō ri kemour. Kwe Anij. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Kemour. Kemour. Letok aṃ innaan. Letok aṃ innaan. Ilo etan Jisōs. Kemour. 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 Kemour ilo etan Jisōs. Kemour ilo etan Jisōs. Kemour ilo etan Jisōs. Kemour ilo etan Jisōs. Uñūr ajri in nejierro ilo etan Jisōs. Pokpok ilo etan Jisōs. Eṃṃakūt. Eṃṃakūt. Eṃṃakūt ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Bōktok kemour. Bōktok kemour. Bōktok kemour. Ilo etan Jisōs. Aō ri kemour. Kwaar kemour eō. Irooj aō ri kemour. Letok aṃ innaan. Bwe Irooj ad ri kemour. Hallelujah. Ej jouj jenaaj koba ippān doon im jar kōn kemour an Anij ioon rein rej nañinmej. Jisōs, kōmij kūr ñan eok ilo jọteen in. Ij jar kōn kemour eo aṃ bwe en itok ioon rein rej nañinmej. Include rein rej jutak ijin im rein ṃōttam rej tune in ilo jọteen in. Bōktok kemour ilo etan Jisōs. Nañinmej ko rej pād ilo ānbwin. Nañinmej in cancer. Nañinmej in pokpok. Nañinmej ko rej pād ilo ānbwin in im kōṃṃan bwe ānbwin in en ṃōjṇọ. Ilo etan Jisōs. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin ilo jọteen in. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ta kwōj kōṇaan jar kake? Im jouj jenaaj rally ippān doon im jar kōn aolep men in aikuj kein ad. Amen. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Rikaki Tino, itok im bōk mic in im tōl kōj ilo ad wōj rally ippān doon im jar. Come on, kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in rainin, koṃṃool. Hallelujah. Kōn armej in ilo tuanmiiñ im in ilo tuanbwijmaroñ, Irooj. Kōmij jar, Irooj, im lewōj er, Anij, ilo jọteen in rainin. Bwe aolep men in aikuj ko rej pād ilo būrueir, kwōnaaj kake ilo jabdewōt wāween. Irooj, ilo Kūrijṃōj in, Irooj, kwōnaaj kabwe im kake ilo men otemjej, Irooj Jema ilañ. Ij jar kōn aṃ jeraaṃṃan bwe en lutōkleplep ioon kajjojo family, Irooj. Rein im raar kobatok ilo jọteen in rainin, Irooj Jema ilañ, kōmij kajjitōk kōn jeraaṃṃan eo aṃ bwe en lutōkleplep ioom kajjojo, Irooj. Jān dik ñan rūtto, Irooj Jema ilañ, rein im raar kobatok, Anij, bwe kwōn kōjeraaṃṃan er. Ilo etaṃ Jisōs ij jar im ba koṃṃool wōt. Hallelujah. Ṃokta jān ad itoitak im iọkwe iọkwe doon, ij tōmak ejiṃwe bwe jen kotak rikaki ro ad ilo jọteen in. Pastor Dustin im Pastor Pete. Ewōr jete ej iọkwe rikaki ro aer? Hallelujah. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Minister Radin, itok koṃ bōk mic in im tōl kōj ilo ad wōj kotak rikaki ro jined im jemed. Come on, ijo kwōj pād ie. Intercede. Jouj jen jar ippān doon. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn rikaki rein jinōm im jemām, Irooj, kwaar letok er bwe kōmin jerbal iuṃwin tōl in, Irooj Anij. Kōmij jar, Irooj, ijo erro ej pād ie, Irooj, kōmij jar kōn gift of faith, gift of leadership, Irooj Anij, ioerro, Irooj, ilo aerro kōṃṃane ta in kwaar kūr erro bwe erro en kōṃṃane ilo aerro kaketak, Irooj, ānbwin in, Irooj Anij, im leader rein. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, Irooj, kōmij jar bwe kwōn oror erro jān jorrāān, oror erro jān nañinmej. Kōtọọrḷọk men in kọkkure ko rej pād iṃaan aṃ enjeḷ in kōjparok en ilọk ṃae, Irooj, aolep iaḷ kein aerro, Irooj. Lewōj family in aerro, ajri rein nejierro, ajri rein jibwierro, Irooj Anij, ilo aerro pād ettoḷọk jān er, Irooj, kōmij jar kōn favor, kōmij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ ioerro, Irooj. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo mour kein aerro, kobrak erro kōn kajoor, leḷọk ñan erro peran im laḷe Jetōb Kwōjarjar eo aṃ bwe en kakajoor erro. Kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane, Irooj. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Come on, laṃōj kōn ainikien anjọ ilo jọteen in. Hallelujah. Amen. Ewōr jete ri anjọ lowaan ṃwiin? Ña ij ba ewōr jete ri anjọ? Kwōjeḷā raan eo inne, jouj ear pād ilo jikin būroṃōj, ak rainin ej raan in anjọ. Ejjeḷọk būroṃōj, ejjeḷọk mijak, ejjeḷọk idadiki, ak kwōj itok kōn peran im lale ebajeet, kōnke Jisōs ej pād ilo mour eo aṃ. Come on, laṃōj kōn juon ainikien anjọ. Jisōs. Amen, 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 amen. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jọteen in. Hallelujah. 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 Ij itok bwe in nōbar e, iar itok bwe in nōbar e, iar itok bwe in nōbar Irooj. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ij itok bwe in nōbar e, iar itok bwe in nōbar e, iar itok bwe in nōbar Irooj. Ij itok bwe in nōbar e. Ij Ij itok bwe in nōbar Irooj. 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 Ij itok bwe in nōbar e. Ij itok bwe in nōbar e. Ij itok bwe in nōbar Irooj. Ij itok bwe. Ij itok bwe in nōbar Irooj. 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 Ij itok bwe in nōbar e. Ij itok bwe in nōbar e. Ij itok bwe in nōbar Irooj. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Oh, ij itok bwe in nōbar e. Ij itok bwe in nōbar e. Ij itok bwe in nōbar Irooj. Hallelujah. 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 Oh, ij itok bwe in nōbar e. Ij itok bwe in nōbar e. Ij itok bwe in nōbar Irooj. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, yeah. Hallelujah. Oh, ij itok bwe in nōbar e, ij itok bwe in nōbar e, ij itok bwe in nōbar e. Bar juon ippān doon. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Ij itok bwe in nōbar e. Ij itok bwe in nōbar e, ij itok bwe in nōbar e, ij itok bwe in nōbar Irooj. Hallelujah. Amen. Ewōr jete ri nōbar lowaan ṃwiin? Amen. Ewōr jete ri nōbar lowaan ṃwiin? Hallelujah. Hallelujah. Kwaar itok bwe kwōn nōbar Kiiñ im kiiñ. Amen. Kwaar jab itok bwe kwōn nōbar armej ṇe ilo tuanmiiñ tuanmooṇ. Ak kwaar itok bwe kwōn nōbar Irooj im irooj, Kiiñ im kiiñ, eo ej ad Irooj Jisōs. Amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Eñin ej kabuñ. Jej itok bwe jen kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Amen. Ekwe jej itok bwe jen welcome e aolep ilo jọteen in. Im ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service ko ilo King ilo wiik in, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im eklejia in enaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo eṃṃantata. Kōnke iien ṃōḷo men in, kōm naaj karuwainene eok kōn karuwainene eo eṃṃan tata im bwil tata. Ewōr ke juon? Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ewōr ruo ijo, iññā rej kajjitōk peier. Ri Ṃajeḷ me raṇ ri pālle ke ria? Praise God. Ewōr jete ej kab itok kein kajuon? Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Juon, ebar wōr ke? Ruo, jilu, praise God, ebar wōr ke? Emān, ḷalem, jiljino. Amen. Ej church, ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Ewōr adeañ jiljino ri lotok ro ilo jọteen in. Wow, kaṃṃoolol Anij. Ewōr ke ej kobatok ilo online? Likūt ilo comment eo aṃ, text e nōṃba ṇe ilo screen ṇe aṃ, im ba kwe nu. Hallelujah. Ewōr jete ej keememej karuwainene eo an eklejia in? Ekwe jouj maroñ ke leḷọk karuwainene ñan aolep rein raar kobatok im ṃōttad ilo service in ilo jọteen in. Kwōpojak ke? Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōj aolep. Ilo etan rikaki ro ad reḷap, Global Pastor Doctor James Marocco, Pastor Colin, kobaḷọk aolepen rikaki rein ilo Northwest, jān Tontitown, jān Fayetteville, Rogers im Springdale, ña ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol aolep, include rein raar kobatok. Ewōr juon pepa renaaj lewōj ñan koṃ ijin. Ejjab bwe kōmin bōk information ko ami, ak kōnke kōmin maroñ in call eok im kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar itok im ṃōttan ilo service in ilo jọteen in. Eñin ej eklejia eo ej kea kōn armej im tōpar armej. Amen. Im jouj im kanne, ñe aō ej basket in offering eo, kwōnaaj drop e, ñe ejjab bar leḷọk ñan ledik rein rej, greeter rein rej bōk eddoin seat kein. Amen. Ekwe, jenaaj lale kōjjeḷā kein ta ko rej kōṃṃan ilo wiik in, im barāinwōt ilo allōñ in. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe, erkein ej announcement ko im ikōṇaan bar kakememej kōjeañ. Jab meḷọkḷọk Taije in ej itok. Aolep ren ba Taije. Enaaj kōṃṃan free giveaway meal ñan aolepen community in, Thanksgiving meal ilo Taije in, kajiṃwe 12 awa ñan 2 awa. 12 ñan 2. Enaaj kōṃṃan ilo drive-thru in. Jab wia ṃōñā in raelep ilo Taije in. Bōjrak tok ilo 12 awa im bōk juon aṃ meal. Kwō jab ba wōt, juon kijem Cajun chicken wing. Āinwōt kwō jab ṃōṇōṇō. Ekwe inaaj itok ñan side eo, bwe bōlen side eo enaaj respond jān side eo. Amen. Ekwe kaṃṃoolol Irooj. Jab meḷọkḷọk 12 awa ilo Taije, ilo Arleta eṇ, bōjrak tok ilo ijin im bōk juon aṃ plate, ej free meal. Eñin men eo eklejia in ej kōṃṃane, ej kōṃṃane im serve community in, im naajdik community in ilo aer naaj itok im bōk kijeer. Im jab meḷọkḷọk, Kūrijṃōj in, aolep ren ba Kūrijṃōj. 24 kab 25. Jej jab Kūrijṃōj ilo Arkansas. Ia eo jej Kūrijṃōj ie? Texas. Ilo Irving, Texas. Ejjab Cleburne, Texas. Kōjeañ etal ñan Dallas ilo Irving, Texas. 24 im 25 raan. Jouj enaaj kobaḷọk ilo ṃōn jar eo adwōj ilo Irving, Texas. Im raan ko jenaaj eṃṃakūt ie ṇe ilo Jādede. Ej raan ko jenaaj eṃṃakūt. Aolep wa ko renaaj follow doon jān ijin im ilọk ñan jikin adwōj naaj ippān doon ilo Kūrijṃōj in. Kaṃṃoolol Anij bwe aolep rikaki ro jemed reḷap renaaj bar pād ippād, Doctor James Marocco, im barāinwōt Pastor Don, im Pastor Colin, Pastor Peter, renaaj pād ippād. Aolep eklejia ko ilo Midwest, jān Evansville laḷtak ñan Arkansas, jouj enaaj kobaḷọk ilo Kūrijṃōj in. Amen. Ña ikōṇaan bwe kwōn kōpooj būruōṃ, kōpooj family eo aṃ, im kōṃṃan bwe kwōn maroñ in itok im pād ilo Kūrijṃōj in. Christmas Sunday, im barāinwōt Christmas Day. Hallelujah. Juje in ej itok. Ṃande Juje. Ñe kwō jañin kar meet-i rikaki eo jemed wōj, ekwe banquet eo an enaaj kōṃṃan ilo Juje. Jet awa, 6 jimattan. Amen. Im ña ikōṇaan invite aolep eklejia kein bwe jouj en kobatok. Enaaj lōñ extension kein renaaj kobatok, rikaki rein im jet iaan member rein aer renaaj bar kobatok im pād ilo dinner in an Doctor James Marocco. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko. Eba wōt kōjjeḷā ko kein. Im ñe bar wōr kōjjeḷā, jenaaj bar kakememej koṃ ilo iien prayer meeting kein jān Ṃande ñan Ṃande im karōk doon ilo ta ko jej aikuj in karōk doon. Amen. Eo, jej itok bwe jen kōṃṃane giveaway eo ad. Aolep allōñ in November eklejia in ej kōjeraaṃṃan baaṃle. Im rainin, jej itok bwe jen kōjeraaṃṃan baaṃle kein raar itok. Jān baaṃle ear kōṃṃane $25 im ej kōṇaan kōjeraaṃṃanḷọk. Ear kōjeraaṃṃanḷọk Koniske Otina. Epād ke ijin? Wōnṃaantak, come on, leḷọk bwijin kabbokbok. Koṃṃool tata. Bar juon envelope $20 kobban jān baaṃle ear kōpooje im ej kōṇaan kōjeraaṃṃanḷọk Butler Carey. Hallelujah. Im bar juon $20 jān baaṃle ej kōṇaan kōjeraaṃṃanḷọk Beta, Beta. Beta, Beta. Beta, Beta, hey! Koṃṃool tata. Im bar juon $25. Warrar. Ekkutkut $25. Praise God. Im jān baaṃle ej kōṇaan kōjeraaṃṃanḷọk Abinalin Pesta. O, Beta, iba wōt Pesta. Pinalin, epād ke ijin? Wōnṃaantak, wōnṃaantak Pinalin. Eḷap bwijin kabbokbok. Thank you. Im men eo āliktata ej juon liboror, a basket in ta ṇe? Ta kaṇe kobban? Bwijin kain men lowaan tōeḷọk. Im men kaṇe me relukkuun aorōk ñan kōj armej. Im jān family ej kōṇaan kōjeraaṃṃanḷọk ṃaad Edmil Enjen ke? Wōnṃaantak. Eḷap bwijin kabbokbok, kwōlukkuun eṃṃool. Amen. Jab meji Sunday in ej itok. Ej kab baj eṃṃanḷọk wōt. Im prize ko rej eṃṃanḷọk wōt. Sunday in ej itok ilo ijin. Amen. Okay. Ewōr jete epojak in ekkat ine ilo jọteen in? Ña in bar ba ewōr jete epojak in ekkat ine? Ineo jej jab ṃuriki, ineo jej tōmak Anij kake. Inaaj leḷọk ñan minister in bwe en itok im encourage kōj. Hallelujah. Ewōr jete kaṃṃoolol Irooj en ba amen. Amen. Ewōr jete epojak in ekkat ine ilo jọteen in? Hallelujah. Ekwe, ij itok bwe in kakeememej kōj jān leta kein an Paul, naan kein an Anij rekwōjarjar ñan Ri-Korint. Im ilo 2 Korint 9 jebta im 16 eoon. 10 eoon. 6 eoon. Keememej men in. Eo ej jeer ine ko reiiet, enaaj dik an ṃadṃōd. Eo ej jeer ine ko relōñ, enaaj ḷap an ṃadṃōd. Inaaj bar riiti, keememej men in, ruo pidiet ijeṇe. Keememej men in. Eo ej jeer ine ko reiiet, enaaj dik an ṃadṃōd. Eo ej jeer ine ko relōñ, aolep ren ba relōñ, enaaj ḷap an ṃadṃōd. Ruo point, key point ijeṇe, iiet kab relōñ. Im āinwōt juon ānbwin ak āinwōt juon church eo me jej tōmak kōn area kein jilu an armej, wānōk, im bar ta ṇe juon, aolep ren ba kōjeraaṃṃan. Aolep ine kōjro ej katōki, kōjro ej aikuj in, rej aikuj in, kōjro ej aikuj in kalbwini, kōjro ej aikuj in kūbwij juon roñ im joḷọk ñan ilowaan roñ in. Ñe kōjro naaj kalimjek juon ine, juon ine ejjeḷọk, kōjro naaj ḷak kalimjeke ejjeḷọk jabdewōt ie. Ak bwe en waḷọk okar im eddek āinwōt juon wōjke, kōjro ej aikuj in kalbwin ilo bwidej eṃṃan. Aolep ren ba bwidej eṃṃan. Kwōjeḷā elōñ jikin ko jet ine reban maroñ in ekkat ie, elōñ jet jikin redekake epen an ine ko eddek ie. Elōñ jikin, elōñ jet jikin ebool wheat ie, ine eo eban eddek ie. Ikōṇaan bwe kōjro en kalimjek wāween juon ine aikuj in eṃṃan bwidej eo ej ekkat ie, ebajjeet kōnke en eṃṃan leen. Im en ḷak eddek, kōjro maroñ in ṃadṃōd, maroñ 100, 200 le ko kōjro ej bōktok im harvest e. Ejjeḷọk oktak jān ta eo kōjro ej kōṃṃane ñan jeraaṃṃan eo Anij ej letok ñan kōjro rainin. Amen. Kōjro ej katōke bajjek kōnke elōñ kōttōpar ko. Erkein jilu me kōjro ej jutak kake an armej. Kōjro ej tōmak kōn rein nukū ro rej jañin jeḷā kōn lọmọọr bwe ren itok ñan kingdom eo an Anij. Im rej itok ñan lọmọọr, im Anij ej ukōt mour ko aer. Ebajjeet, kōjro ej lo juon mour in wānōk ilo mour ko aer. Rej erom ri tōl. Ebajjeet ej kōn juon seed eo kōjro ar katōke. Seed eo ej naan in Anij eo me kōjro ej roñjake. Kōjro ej pād ijin kōnke elōñ ar share naan eo an Anij ñan kōjro. Amen ke? Ej kajoor eo in, ej seed eo eṃṃan. 2000 iiō ko remootḷọk ear itok im mej kōn kōjro. Ear āinwōt juon seed. Ej aikuj in mej ebajjeet kōnke kōjro en maroñ in bōk lọmọọr. Amen. Innām kajjojo armej en leḷọk Joñan eo ear pepe kake ilo būruon. Aolep ren ba pepe kake. Errā kake, ñe ear kōpeḷ men eo, errā kōn men in leḷọk eo ebajjeet kōnke en ekkat ilo juon bwidej eo eṃṃan. Amen. Ejjab kōnke ejjab aṃ wōt jeraaṃṃan ko ñe kwō kōpeḷ. Ejjab aṃ wōt jeraaṃṃan eo, an bar kōrā eo. Amen. Hallelujah. Innām kajjojo armej en leḷọk joñan eo ear pepe kake ilo būruon, jab kōn kōlimarok, jab kōn kōṃakoko, bwe Anij eo ej leḷọk, Anij ej iọkwe eo ej leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Amen. Ñe būruōṃ im ḷōmṇak eo aṃ ej kajjitōk in ta eo kwōj leḷọk, eṃṃan ñe kwōjab leḷọk. Ebajjeet kōnke Anij ej kalimjek būruō eo, bōro eo me eṃōṇōṇō. Āinwōt būruon ajri, Jisōs ear ba koṃwin kōtḷọk ajri rein bwe ren itok bwe aelōñ in lañ ej an ro āinwōt er. Ebajjeet kōnke ajri relukkuun eṃṃan būrueir, kwōmaroñ lo aer trouble ijeṇe, emaroñ 2-3 minit rebar iọkwe doon. Ekwe men in leḷọk eo arro ej aikuj in attach ñan būruorro. Leḷọk eo būruorro. Meḷeḷein bwe kōjro ej aikuj in ṃōṇōṇō kōn ta eo kōjro ej leḷọk ñan e. Bwe en maroñ in tōpar aolepen ta kein me kōjeañ ej jar kake kajjojo jibboñ. Amen. Vision in ijin ṃaan. Ekwe ej bōk wōn, ej bōk wōt kōjro. Bwe kōjro en ekkat. Im kōjro naaj leḷọk ilo jọteen in rainin, ijeṇ ej ba tale seed, kwōnaaj leḷọk joñan eo Irooj ej likūt ilo būruōṃ. Joñan eo kwaar pepe kake ilo kajjojo wiik. Kōjro naaj katake ilo jọteen in. Ebajjeet kōnke kōjro en lo ṃadṃōde harvest in Anij ej kōpooje ñan Kings Marshallese. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ewōr jete kōṇaan jeraaṃṃan? Jemaroñ ke lo kōn pein. Hallelujah. Ajerro lale armej raar ej kotak peier im leḷọk aer ānbwin. Hallelujah. Thank you so much. Ro rej tune in, koṃṃool kōn aṃ leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Aolep baaṃle ko ilo Northwest, koṃṃool. Thank you so much. Jouj jenaaj ekkat ilo bwidej eṃṃan. Jouj jenaaj jar. Irooj, ña ij kaṃṃoolol eok kōn Northwest im aolepen family kein rej tune in jān kajjojo Kings, Irooj. Koṃṃool kōn ine kein ilo aer kataki. Kōmij tōmak kōn rein nukum rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Kōmij tōmak bwe kwōnaaj raise up er, kwōnaaj kōjerbal er bwe ren jet ri tōl ilo raan kein āliktata. Kōmij kaṃṃoolol eok kōnke kwōj Anij in kōjeraaṃṃan. Kwōj own men otemjej ilo lañ im laḷ im men otemjej iuṃwin laḷ. Kōjeraaṃṃan bar juon kajjojo family jān dik ñan rūtto, rein rej lewōj ilo online, ij jar bwe kwōn kake Irooj Anij ilo men otemjej. Rein ilo jọteen in ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. Jouj jenaaj leḷọk. Ñe Israel eḷak ñan tōl ko, aō jipañ ej tok jān ia? Aō jipañ ej tok jān Irooj eo ear kōṃanṃan lañ im laḷ. Ñe Israel eḷak ñan tōl ko, aō jipañ ej tok jān ia? Aō jipañ ej tok jān Irooj eo ear kōṃanṃan lañ im laḷ. O, aenōṃṃan ej tok jān kwe, aenōṃṃan ej tok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr kakkije. Aenōṃṃan ej tok jān kwe, aenōṃṃan ej tok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr jokane, jokane. jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin? Ñan bar ba ewōr jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin? Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10, kab men in joortak ko jet. Ña ij riiti tok ñan kōjeañ emān eoon jān naan kein an Anij. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10. Offering eo kiiō ej kab jeṃḷọk, ej daily seed. Seed eo jej tōmak Anij kake bwe armej renaaj itok ñan lọmọọr im mour kwōjarjar im jeraaṃṃan. Im jọteen in, ña ikōṇaan encourage eok jān naan kein an Anij ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet. Jabōn Kōnnaan 3:5 kab 6, ālikin 4 ñan 9 kab 10 eoon. Ej ba, kwōn lōke Irooj kōn aolepen būruōṃ. Kwōn jab kajjitōkdikdik kōn men ko kwōj ḷōmṇak bwe kwōjeḷā. Kwōn keememej Irooj ilo men otemjej kwōj kōṃṃani, kwōj ita? Kwōj kōṃṃani. Im enaaj kwaḷọk ñan eok iaḷ eo ejiṃwe. Ewōr jete ekōṇaan bwe Anij en kwaḷọk ñan e iaḷ eo ejiṃwe ilo finance eo an? Amen. Ekwe ikōṇaan bwe kwōn wanlaḷḷọk ñan 9 im 10 eoon. 9 eoon ej ba, kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk ñan e, joṃōkaj in leen jikin kallib ko aṃ. 10 eoon, eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām iṃōn wheat ko aṃ renaaj obrak, im nien wain ko aṃ renaaj obrak im, come on, im lutōkḷọk. O, kōnono kōn jeraaṃṃan, eñin ej jeraaṃṃan. Im kiiō kōjro ej lo ijin. Nōṃba 1 ej lōke Anij. Nōṃba 2 ej kautiej Anij. Lōke Anij kōn jeraaṃṃan eo aṃ, im kautiej Anij kōn jeraaṃṃan eo aṃ. Ebajjeet 10 eoon ej respond ijin, ej ba eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām iṃōn wheat ko aṃ renaaj obrak. Nien wain ko aṃ renaaj obrak. Ruo katten an kōnono kōn naan in obrak. Double jeraaṃṃan. Jeraaṃṃan ioon jeraaṃṃan. Kwō kōṇaan ke jeraaṃṃan? Ña in juon ikōṇaan jeraaṃṃan. Ta eo kwōj kōṇaan, ak ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane? Ej kautiej Anij. Kōjro ar kautiej Anij ilo arro itok im nōbar e. Kiiō kōjro ej itok bwe kōjro en kautiej Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Kwōmaroñ in kajjitōk wāween aō kautiej Anij kōn jeraaṃṃan eo aō? Ilo aṃ leḷọk jān jeraaṃṃan eo kwōj jeraaṃṃan kake. Amen. Elukkuun jababḷọk naan in ippān aolep Christian. Amen. Hallelujah. Kwōn keememej Irooj ilo men otemjej kwōj kōṃṃani. Im enaaj kwaḷọk ñan eok iaḷ eo ejiṃwe. Amen. Ebajjeet kwōn jeraaṃṃan. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba, kwō kōṇaan ke jeraaṃṃan? Kautiej Anij. Kautiej Anij ilo jeraaṃṃan eo aṃ. Kwōmaroñ in ettōñ im funny ilo aṃ ettōñ. Ak eñin ej key eo ñan jeraaṃṃan. Ebajjeet, kautiej Anij ilo jeraaṃṃan eo aṃ. Im kwōnaaj jeraaṃṃan. Ejjab aō naan kein. An Anij naan kein. Etke kōjro ej likjab wōt ilo jeraaṃṃan? Kōnke kwōmeḷọkḷọk wōn eo kwōj aikuj in jino ippān ilo jeraaṃṃan eo an. Ña iar kōnono kein ej jibboñ kōn armej rein ilo Macedonia. Meñe raar ioon mālejjoñ, meñe raar ioon men ko reppen, ak raar jeḷā wōn eo rej leḷọk ñan e. Jọteen in jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Kwōj itok bwe kwōn kautiej Anij jān jeraaṃṃan eo aṃ. Kwō aikuj juon aṃ envelope lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im kajjitōk ippān ajri rein ṃōtta bwe ren letok envelope. Ilo ad itok im leḷọk juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet. Hallelujah. Kwōj leḷọk ilo online, text e nōṃba ṇe, ej kab dedeḷọk aer kwaḷọk ilo screen in. Ñe kwōmeḷọkḷọk, text e nōṃba ṇe, ak Pushpay, text to give, 808-201-1122. Hallelujah. Ak kwōkōṇaan leḷọk ilo online, kwōkōṇaan leḷọk ijin. Okay, kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ṃae jar rein renaaj lewōj aṃ envelope ilo jọteen in. Oh, Jesus. Kwōpojak kōn leḷọk eo aṃ, Anij wōnṃaanḷọk im jar. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Kwōj kakeememej kōm ilo jọteen in bwe eñin ej kiiō bwe kōmin lōke eok im kōmin kautiej eok. Im jọteen in kōmij itok bwe kōmin kautiej eok jān jeraaṃṃan ko am. Kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Kwōj kōṃṃan bwe en lōñ. Im jọteen in kōmij lewōj aolep men in lewōj kein am bwe kwōn kōjeraaṃṃani. Kōjeraaṃṃan pā kein repojak, ro rejjab maroñ. Ilo etan Jisōs. Koṃṃool wōt. Amen and amen and amen. Jouj, jenaaj leḷọk ilo jọteen in. Ñan kaiboojoj etaṃ, kajoor in aṃ naan ekkojarjar. Men otemjej rej aṃ, ñan kaiboojoj etaṃ, kajoor in aṃ naan ekkojarjar. Aṃ aiboojoj. Aṃ aiboojoj. Aṃ aiboojoj. Aṃ aiboojoj. Men otemjej. Men otemjej rej aṃ, ñan kaiboojoj etaṃ, kajoor in aṃ naan ekkojarjar. Aṃ aiboojoj. Aṃ aiboojoj. Aṃ aiboojoj. Aṃ aiboojoj. Aṃ aiboojoj. Boojoj. Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Kiiō ij kōttar pād ilo Kiiō ij kake eok. Kwōj ilo iọkwe, ij kepaak eok ilo aō jar. Bwe en ḷapḷọk aō jeḷā eok. ilo aō jar. Bwe en ḷapḷọk aō jeḷā eok pād ilo ña. Aolepen aō mour ij lewōj, letok ñan eō mour im naaj jepḷaak āinwōt pein eagle pād ilo ña. Aolepen aō mour ij lewōj, letok ñan eō mour im naaj jepḷaak āinwōt pein eagle. Hallelujah. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ? Ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa ñan Jon 1. Jenaaj riiti 1 eoon laḷwōj ñan 4. Im ālikin aō ñan Hibru 4:12 ñan 13. Continue wōt ilo naan eo iar kōnono kake kein ej jibboñ kōn naan eo. Naan eo ej āinwōt lamp ñan eō im meram ñan aō iaḷ. Im jọteen in ña ij bar kōnono kōn naan eo. Jon 1, 1 laḷwōj ñan 4. Hallelujah. Im jab lo kwōn ba amen. 1 jebta, 1 eoon laḷwōj ñan 4, im ālikin Hibru 4:12 kab 13. Jen kōnono ippān doon, jen kōnono mejja. Naan eo ear pād ṃokta jān jinoin kōṃanṃan laḷ. Ear pād ippān Anij, im e kab Anij rej juon wōt. Naan eo ear pād wōt ippān Anij jān jinoin. Kōn e, Anij ear kōṃanṃan men otemjej, im ejjeḷọk juon men ej pād im Anij ear jab kōṃanṃan kōn e. Mour ear pād ilo naan eo, im mour in ear bōktok meram ñan armej. Hibru 4:12 kab 13. Wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ippān doon. Naan eo an Anij ej mour im ej maroñ in jerbal. Ekkañ jān jāje ko ruo mejeir. Ej bukwe im wie im pejlọk ijo an kab jetōb an armej rej pād ie, kab ijoko ṃōkaj ko im ṇoṇṇon mej rej ekkejel ippān doon. Ej ekajete kōṇaan ko im ḷōmṇak ko ilo būruon armej. 13, ejjeḷọk men eṇ emaroñ in ṇojak jān Anij. Men in kōṃanṃan otemjej rej waḷọk im alikkar iṃaan mejān, im jenaaj waḷọk wāween aolepen an mour ñan e. Jen jar, kajjuḷọk tok peiṃ. Irooj, koṃṃool kōnke kōm maroñ pād jọteen in bwe kōmin roñjake naan eo aṃ. Naan eo kōmij pojak in roñjake ej naan eo kwaar kōṃṃan bwe kōmin jeḷā kōn naan eo. Ṃokta jān am roñjake, ña ikōṇaan bōjrak ijin im kōttāik būruō. Lewōj utiej im aiboojoj āinwōt juon Anij eo eḷap bōtata. Jipañ eō ilo aō naaj kwaḷọk kōn naan in. Letok ñan eō maroñ bwe in maroñ kōnono jān naan ko aṃ. Jetōb Kwōjarjar, kwaḷọk aṃ aiboojoj eṃṃakūt lowaan jikin jar in im būruon armej rein. Ña ij jar kōn anointing eo aṃ bwe en itok ioom im kalbubu kōm. Ao eo aṃ im aiboojoj eo aṃ en wanlaḷtak ioom ilo jọteen in. Holy Spirit, come in power. Ilo etan Jisōs. Kōjeraaṃṃan eō im kōjeraaṃṃan armej rein. Katakin eō im katakin er. Eḷaptata kōmin receive ta eo kwōj kōṇaan bwe kōmin receive ilo jọteen in. Clear e būruōm, clear e ḷōmṇak ko aṃ ilo jọteen in. Ña ij jar bwe ro raar kobatok im rej jañin jeḷā kōn kwe Jisōs, kwō pojak in kōnono through mour ko aer. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen and amen and amen. Ei, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Thank you, worship team. Koṃṃool, koṃ maroñ jijet ippān doon. Eṃṃan. Āinwōt aō ba continue ilo ta eo iar kōnono kake kein ej jibboñ. Bōtaab ewōr ruo men ko ña inaaj bar kōnono kaki ilo jọteen in. Nōṃba 1, naan eo ej mour im ej maroñ jerbal. Naan eo ej mour im ej maroñ jerbal. Amen. Rainin ña ij kaṃṃoolol Anij bwe ña ear jab naan eo innām iban kar pād ilo meram in. Ña ear jab naan eo innām iban kar jutak ijin im kwaḷọk kōn naan in. Im jọteen in, ña ikōṇaan share ta in Irooj ej doon ilo būruō ilo jọteen in. Naan eo ej mour im ej maroñ in jerbal. Naan eo an Anij ejjab mej, ak ej mour. Amen. Ke ij jutak ijin kōn naan in, ke kwōj pād ijo kwōj pād ie kōn naan in, ej kōn naan eo an Anij. Amen. Naan eo ej mour, naan eo ejjab mej, ak naan eo ej maroñ in jerbal. Ikōṇaan bwe kōjro en kalimjek naan kein ruo. Juon, naan eo ej mour. Ruo, naan eo ej maroñ in jerbal. Ke jaar riiti 1 jebta in John, ak John 1:1 lōḷwaj, ej kōnono āinwōt in. Naan eo im Anij raar ta, raar juon wōt. Ilo jinoin kōṃanṃan, naan eo im Anij ej juon wōt. Amen. Naan eo ej mour, jen kōḷmānḷọkjeṇ kōn naan in ilo jọteen in. Ālikin aṃ roñ naan eo im receive naan eo, rainin ejako aṃ bar pād ilo marok. Amen. Ak kwōj pād ilo side eo an Anij. Ejako aṃ kōṃṃani men ko renana. Ejako aṃ pād ilo men ko kwōn pād ie ṃokta. Ālikin aṃ bōk naan eo. Jen ṃōk kalimjek naan in jinoin tata ilo jọteen in, naan eo ej mour. Naan eo ejjab mej, ak naan eo ej mour. Iar bar example kake aelōñ ko ad ilo kein ej jibboñ. Ñe jenaaj kalimjek aelōñ ko ad, ālikin an naan eo an Anij itok ñan aelōñ ko ad, rainin jej jab bar pād ilo marok. Ebajjeet? Kōnke jejeḷā naan eo an Anij. Im naan eo ej maroñ in jerbal. Amen. Naan eo ej mour. Naan eo ej bōk jikin ilo mour ko ad. Ālikin aṃ roñ naan eo im receive naan eo, ejako aṃ kōṃṃani men ko renana, ejako ad pād ilo men ko me jej kabūroṃōj Anij. Ebajjeet? Kōnke naan eo ej mour im ej maroñ in jerbal. Men eo kein karuo, naan eo ej jerbal. Amen. Kwōmaroñ in reitok reitak im tọọre mej im lowaan ṃwiin. Bwijin ro raar pād ilo marok, rainin ejako aer pād ilo marok. Ebajjeet? Naan eo ej jerbal ilo mour ko aer. Amen. Im men eo kein kajuon ikōṇaan bwe kōjro en kōnono kake, ewōr jilu men ko rej kōṃṃan bwe jen maroñ in jeḷā naan eo. Nōṃba 1, ñe kwōj take note ilo jọteen in, nōṃba 1, ukeḷọk im receive naan eo an Anij. Amen. Naan eo ej itok bwe en kaanemkwōj eok. Naan eo ej itok bwe en kōṃṃan oktak ilo mour eo aṃ. Naan eo ej itok bwe kwōn rōḷọk jān ta ko eto aṃ lokjak kaki. Men eo kein karuo, mour kōn naan eo. Kwōmaroñ in kajjitōk ewi wāween aō mour kōn naan eo, rikaki? Ej receive naan eo. Bōk Kraist bwe en aṃ ri lọmọọr im mour kōn naan eo. Amen. Kwō jañin jeḷā Jisōs, ekwe bōk naan eo an Anij im mour kake. Men eo kein kajilu, Kwaḷọk kōn naan eo. Amen. Ña ij lo joñan armej eo ear itok raan eo inne. Im kaṃṃoolol Anij bwe ewōr ijo kuṇaō ñan kwaḷọk kōn naan eo im share naan eo. Ebajjeet ren roñ kōn naan eo. Amen. Naan eo ear pād jān jinoin kōṃanṃan laḷ. Ear pād ippān Anij im e kab Anij rej juon wōt. Ilo iien eo kwōj receive naan eo, kwōj receive Anij ilo mour eo aṃ. Amen. Naan eo an Anij ear tōpar ijo armej ejjab maroñ in tōpare. Armej rej bwilōñ kōn oktak eo ilo mour eo aṃ. Eṃōj an bōk jikin ilo kwe. Eṃōj ke aṃ roñ aer ba ñan eok im ba, wow, ña ilukkuun bwilōñ kōn ḷōmān, ña ilukkuun bwilōñ kōn limen, ña ilukkuun bwilōñ kōn ta eṇ ej bōk jikin ilo mour eṇ an. Ebajjeet aolep ren ba naan eo. Naan eo ej itok im kōṃṃan oktak. Amen. Ilo iien eo kwōj receive naan eo, kwōj receive Anij ilo mour eo aṃ. Naan eo an Anij ej tōpar ijo armej ejjab maroñ in tōpare. Ewōr jet ej errā ippa? Naan eo an Anij ej tōpar ijo armej ejjab maroñ in tōpare. Ña ijjab kea eo joñan aṃ kar lukkuun nana. Ña ijjab kea eo joñan aṃ kar kōṃṃani men ko raar jab kabuñ būruon, city eo kwōj pād ie, town eo kwōj pād ie. Ak ñe naan eo enaaj bōk jikin, naan eo enaaj kōṃṃan oktak ilo mour eo aṃ. Amen. Eñin unin an armej bwilōñ kōn oktak eo ilo mour eo aṃ. Ālikin aṃ bōk naan in Anij im mour kōn Anij, mour kōn naan eo an Anij, ej kōṃṃan oktak ilo mour eo aṃ. Amen. Ewōr kajoor ilo naan eo. Ña ibar ba, ewōr kajoor ilo naan eo. Continue ilo 12 eoon ej ba, ej bukwe im wie ilo Hibru, amen, 12, ej bukwe im wie im pejlọk ijo an kab jetōb in armej ej pād ie, kab ijoko ṃōkaj ko im ṇoṇṇon in mej rej ekkei jān ippān doon. Meḷeḷein naan eo ear itok bwe en kaanemkwōj kōj. Naan eo ear itok bwe en kōṃṃan oktak ilo mour ko ad. Ijjab kea eo joñan ta eo kwaar kōṃṃane im jab kabuñ būruon Anij. Nana eo kwaar kōṃṃane. Ak ñe kwōnaaj bōk naan eo, Anij enaaj kōṃṃan oktak ilo mour eo aṃ. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Naan eo enaaj pād ilo būruōṃ. Aolep men ko renaaj, renaaj ilọk jān kwe. Ebajjeet, kōnke naan eo ej pād ilo mour eo aṃ. Naan eo ear itok bwe en kaanemkwōj eok. Naan eo ear itok bwe en kōṃṃan oktak ilo mour eo aṃ. Naan eo ear itok bwe en bōkḷọk jerọwiwi ko ad. Amen. Ear itok bwe en bōkḷọk aolep jerọwiwi ko ad. Eñin ej kajoor in naan eo an Anij. Kwōmaroñ in reitok reitak lowaan ṃwiin im kalimjek aolep likao im jiroñ rein eṃōj aer ukeḷọk, kwōjeḷā bajjek kōn naan eo. Amen. Naan eo ear itok im kōṃṃan oktak ilo mour ko ad. Ewōr ḷalem un ko ej kwaḷọk kōn kajoor in naan eo. Im ikōṇaan bwe kwōn doore ilo aṃ take note. Nōṃba 1, naan eo an Anij ej āinwōt fire, kijeek. Amen. Jeremaia 23 im 29 ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, aō naan ej āinwōt kijeek. Naan eo ej itok bwe en tile aolep men ko renana ilo mour ko ad. Eṃōj ke aṃ lale ring ko me relukkuun aiboojoj? Ta eo ej kōṃṃan bwe en aiboojoj ring kein ak gold ko? Rej aikuj in tile bwe en waḷọk an aiboojoj. Jekjekin dein kōj. Amen. Naan eo an Anij ej aikuj in tile kōj bwe jen oktak im juon men in kōṃanṃan eṃṃan. Amen. Naan eo an Anij ej āinwōt kijeek eo ej itok bwe en tile aolep men ko renana ilo mour ko ad. Amen. Ebajjeet, ej ba ijin, ej āinwōt juon kijeek. Ej āinwōt juon gold eo rej kōmatte ilo kijeek Im ālikin aer kōmatte, ej waḷọk aiboojoj eo an. Eñin ej kōj. Ilo iien eo, kwe im ña, kōjro ej receive naan eo an Anij. Anij ej tile aolep men ko renana ilo mour ko ad. Amen. Eṃōj ke aṃ ioon friend ro aṃ, eto aṃ jab lo er iiō im iiō, reḷak lo eok rej bwilōñ kake eok. Wow, ḷemān, kwōlukkuun oktak. Ebajjeet? Kōnke ewōr juon meram ej pād ilo mour eo aṃ. Naan eo an Anij ej pād ilo mour eo aṃ. Amen. Men eo kein karuo, Jeremaia ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, ej āinwōt juon ama. Naan eo an Anij ej āinwōt juon ama. Naan eo ej itok bwe en rupe aolep men ko renana ilo mour ko ad. Amen. Rupe men ko repen ilo mour ko ad. Ej bōkḷọk aolep men ko me rej kōṃṃan bwe jen penjak jān ad ioon Anij. Naan eo ej itok bwe en rupe aolep men ko repen ilo mour ko ad. Ñe kwaar juon eo me eṃṃan bwebwenato ko an, naan eo ej itok bwe en rupe bwebwenato ko an ko. Ñe kwaar juon eo me elukkuun ḷap an bōk an iien im lale Facebook, naan eo ej itok bwe en rupe aṃ lale Facebook im ḷapḷọk aṃ riiti naan eo an Anij. Amen. Naan eo ej āinwōt juon ama. Naan eo ej itok bwe en rupe aolep men ko eto arro imminene kaki. Men eo kein kajilu, naan eo ej āinwōt juon seed. Luk 8:11 eoon. Eñin meḷeḷein parable eo, ej ine eo, ine eo ej naan in Anij. Amen. Ewōr jet ej keememej bwebwenato in parable ko. Ilo an kar waḷọk, ilo an kar Jisōs kōnono kake. Amen. Ej ba ijin, ej āinwōt ine eo ej naan in Anij. Amen. Naan eo an Anij ej āinwōt uno. Jabōn Kōnnaan 3 im 8 eoon ej ba eḷaññe kwōnaaj eọroñ naan kein, renaaj āinwōt juon uno eo ej kamo kinej ko kinjam im kadikḷọk aṃ metak. Ej āinwōt juon uno ñan mour ko ad. Amen. Im men eo āliktata, naan eo an Anij ej āinwōt juon light ñan mour ko ad. 119 Jaam im 105 ej ba aṃ in naan ej āinwōt lamp. Aolep ren ba lamp. Ej āinwōt lamp eo ej tōl eō, ej āinwōt juon meram ñan aō iaḷ. Etke eaorōk bwe jen roñjake naan eo? Kōnke ej kōṃṃan oktak ilo mour ko ad. Etke eaorōk bwe jen receive naan eo? Kōnke eñin kōṇaan eo an Anij bwe jen bōk naan eo an. Amen. Im ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane? Kōṃṃan bwe naan eo en pād ilo mour ko ad. Ḷalem un ko iar bōktok ñan kōjro ilo jọteen in. Nōṃba 1, naan eo an Anij ej āinwōt ta? Ama. Nōṃba 1 ej kijek, joḷọk bōd. Ej āinwōt kijek. Men eo kein karuo, ej āinwōt juon ama. Im men eo kein kajilu, ej āinwōt juon seed. Im men eo kein kāmen, ej āinwōt juon uno. Amen. Naan eo an Anij ej light ñan mour ko ad. Men eo āliktata. Amen. Ej āinwōt light ñan mour ko ad. Ña iar kōnono kake kein ej jibboñ. Ej āinwōt lamp eo ej tōl eō im meram ñan aō iaḷ. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj jọteen in? Kōṃṃan bwe naan in en mour ilo mour ko ad. Amen. Ñe ejako naan eo, ña ij encourage eok bwe rainin ej iien bwe jen bōk naan eo. Rainin ej iien bwe jen receive naan eo. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jej aikuji naan eo an Anij. Armej ro an Anij ilo jọteen in, jej aikuji naan eo an Anij. Bwe en wōr oktak, im en bōk jikin men ko rej aikuj in bōk jikin reṃṃan, Naan eo an Anij. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñane, jej aikuji naan eo an Anij. Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Naan eo ej itok bwe en kōṃṃan oktak. Ña tōmak ejjab jide bwe kwōn itok im roñjake naan in. Ilo jọteen in. Ilo ad tok ñan jeṃḷọkin iien in, jen nōbar im kautiej Anij. O Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool kōn naan in ilo jọteen in. Ear jab accident bwe kōmin roñjake. Kwōj kakeememej kōm ilo jọteen in bwe naan eo ej itok im kōṃṃan oktak ilo mour ko am. Ña juon living testimony jọteen in kōn naan in aṃ. Im jọteen in, Irooj Jisōs, kwōn door naan in ilo būruōm kajjojo ilo jọteen in. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Hallelujah. Ikōṇaan eñin ñan eok. Jisōs, ikōṇaan eñin ñan eok. Jibboñ raelep jota kab likon boñ, ikōṇaan eñin ñan eok. Bar juon. Ikōṇaan eñin ñan eok. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie. Jisōs, ikōṇaan eñin ñan eok. Jibboñ raelep jota kab likon boñ, ikōṇaan eñin ñan eok. Ikōṇaan eñin ñan eok. Ikōṇaan eñin ñan eok. Jisōs, ikōṇaan eñin ñan eok. Jibboñ raelep jota kab likon boñ, ikōṇaan eñin ñan eok. Bar juon, ikōṇaan eñin ñan eok. Ikōṇaan eñin ñan eok. Jisōs, ikōṇaan eñin ñan eok. O, jibboñ raelep jota kab likon boñ, ikōṇaan eñin ñan eok. Ikōṇaan eñin ñan eok, Jisōs. O, ikōṇaan eñin ñan eok. Jisōs, ikōṇaan eñin ñan eok. Jibboñ raelep jota kab likon boñ, ikōṇaan eñin. Kūr ñan Jisōs. O Jisōs. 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 O Jisōs, ikōṇaan eñin ñan eok. Jisōs. Kwōjarjar etaṃ, Jisōs. Jisōs. Koṃṃool, Jisōs. Jisōs. O, ikōṇaan eñin ñan eok. Jisōs. Aiboojoj ñan kwe, Jisōs. Koṃṃool, Jisōs. Jisōs. Ikōṇaan eñin. Bar juon ippān doon, Jisōs. O Jisōs. Jisōs. kōṇaan āñin kōn eok, Jisōs. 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 Ikōṇaan āñin kōn eok. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, ña ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt. Kwaar kobatok ilo jọteen in, kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Ejako naan eo an Anij ilo mour eo aṃ. Ak ejako Jisōs ilo būruōṃ. Kwaar kobatok ilo jọteen in, ña iban ba kwōn kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak eñin men eo kwōnaaj kōṃṃane. Kwaar kobatok ilo jọteen in im kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs, ña ikōṇaan invite eok ñan ijin ṃaan. Wōnṃaantak. Kwōj kōṇaan bōk Kraist bwe en aṃ ri lọmọọr. Baibōḷ make ej kwaḷọk bwe etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk Jisōs ilo lọñiin im tōmak ilo būruon. Ear mej ioon debwāāl kōn kwe. Ear mej ioon debwāāl kōn kwe im ña. Kwō bōk in lowaan tebōḷ ikkure kōn mour eo aṃ. Kwō bōk in lowaan tebōḷ kọkkure mour eo aṃ. Jọteen in ej ñan kwe. Jọteen in ej ñan kwe. Kwō kōṇaan itok ñan Jisōs. Come on, wōnṃaantak. Wōnṃaantak, ña ij kōttar eok. Kwaar itok ilo jọteen in kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Come on. Bōk aṃ peran im wōnṃaantak ñan ijin. Jisōs, koṃṃool. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak, ña ij kōttar eok. O Jisōs. Jisōs ej kōttar eok. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak. Hallelujah. Kwōj pād ilo online, likūt ilo comment eo aṃ ba, Rikaki, ña in juon. Ña ikōṇaan kōṃṃan oktak. Ña ikōṇaan kōṃṃan turn around. Wōnṃaantak. Come on. Kwō pād ilo jọteen in. Jisōs. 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 Ikōṇaan āñin kōn eok, Jisōs. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak. Ewōr ke youth? Ewōr ke young adult? Ewōr ke eṃṃaan, kōrā, lōḷḷap, ḷōḷḷap? Come on. Kwaar kobatok ilo jọteen in, kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Rainin ej raan in lọmọọr. Ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Wōnṃaantak, wōnṃaantak. Ewōr ke juon? Jisōs, koṃṃool. Jisōs. Jisōs. Ikōṇaan āñin kōn eok, Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Jisōs. Ikōṇaan āñin kōn eok. Āliktata ewōr ke juon? Hallelujah. Ewōr ke juon ekōṇaan itok ñan Jisōs? Ña ij jab akweḷap bwe kwōn member in King. Ña ij akweḷap bwe kwōn jolōte mour indeeo. Hallelujah. Jab miss e opportunity in ilo jọteen in. Kōjro jab jeḷā ta enaaj waḷọk ālikin iien in. Kōjro kōṇaan kōpooj kōjro. Ewōr ke juon? Bōlen kwaar Kūrjin, kwaar jeḷā Anij, im ālikin jidik iien kwōj bar oktakḷọk. Emaroñ ke ba ñan eok ilo jọteen in, Anij ej iọkwe eok. Anij ej kōṇaan kōjerbal eok. Jisōs, koṃṃool. Revelation 3:20. Ej ba ij jutak ilikin aṃ aor im ij kōḷḷaḷḷaḷ. Ñe kwe in. Come on. Jisōs ej kōḷḷaḷḷaḷ ilo būruōṃ. Ej kōḷḷaḷḷaḷ ilo būruōṃ. Ej kōḷḷaḷḷaḷ ilo būruōṃ. Ewōr ke juon, āliktata? Wōnṃaantak. Wōnṃaantak ñan ijin. Ilo būruō ij kūr ñan eok, ij aikuj eok Irooj. Koṇaro ñan jar. O ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj eok. O ña ij lewōj aolep men aō. O ña ij lewōj eok. O ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj aolep men aō. O ña ij. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Kotak kain kōm ijo kwōj pād ie im kautiej e. Ij lewōj eok. Kwōn itok ñan Jisōs. Ej peḷḷọk wōt ijin ñan jabdewōt. Wōnṃaantak. Lewōj aolep men aō. Ij lewōj eok. Ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj aolep men aō. Lord, I surrender. Lord, I surrender. Lord, I surrender. Yes, Lord, I surrender. I surrender all I need. Lord, I surrender. Lord, I surrender. Lord, I surrender. All to you, oh God. I surrender all I need. Come on, bar juon ippān doon, Lord, I surrender. Lord, I Hallelujah. surrender. Eñe kōṇaan bwe in jar ippaṃ ilo jọteen in. Elōñ struggle ko kwōj iiooni. Elōñ men ko kwōj kōṇaan bwe Anij en kwaḷọk an aiboojoj ioom. Come on, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Jisōs, koṃṃool. I need. Lord, I surrender. Lord, I surrender. Ewōr juon men eo kwōj aikuji Anij kake. Ewōr juon men eo ej dim būruōṃ kake ilo wiik in. Come on, wōnṃaantak. I surrender all I need. Lord, I surrender. Lord, I surrender. Come on, aolep rein ijin ṃaan, lelōñḷọk peiṃ im receive Anij ilo jọteen in. Kwōj kōṇaan kobatok ippān rein, kwōj jañin jeḷā Jisōs. Come on, wōnṃaantak. I surrender all. Total surrender, total surrender. Hallelujah. Surrender. Wōnṃaantak, kobatok ippān rein ijin ṃaan. I surrender all I need. Lord, I surrender. Lord, I surrender. Lord, I surrender. Oh, I surrender all of me. Oh, Lord, I Jesus, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ioon armej rein aṃ. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ioon armej rein aṃ. Holy Spirit, come in power. Oh, Jesus. Jesus. Come on, Jesus. Uññūr aolep rein rej pād ijin. Jetōb Kwōjarjar, kwaḷọk aṃ aiboojoj ioer. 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 Jesus. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Jesus. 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 Come on. Ña ij lewōj eok. Koṃṃool. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Ña ij lewōj aolep. O, ña ij lewōj eok. Aiboojoj ñan kwe. Ña ij lewōj eok. Aiboojoj ñan kwe, Jisōs. Ña ij lewōj aolep. O, ña ij lewōj eok. Aet, ij lewōj eok. Rikaki im kōrā in rikaki. Come on, itok im bōk oil in im jar ippān kajjojo family kein raar kobatok ilo jọteen in. Enaaj. Ña ij lewōj eok. O, ña ij lewōj eok. O, ña ij lewōj aolep. O, ña ij lewōj eok. Aet, ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj aolep. O, ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj eok. O, ña ij lewōj aolep. O, ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj aolep. Let it rain. Let it rain. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain. Hallelujah. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain. Jesus. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Come on, jen lōñ ñan ṃaan ippān doon. Jesus, come on. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain, let it rain. Let it rain. Open the floodgates of heaven. Oh, let it rain. Let it rain. Open the floodgates of heaven. Let it bwe aolep ren jijet ijoko rej pād ie. Jọteen in, jenaaj itok bwe jen bōk juon offering. Im offering in ej ñan LED wall. Hallelujah. Kwō aikuj juon aṃ envelope lelōñḷọk peiṃ ijoko kwōj pād ie. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, jenaaj bōk juon offering ilo jọteen in ñan LED wall in. Koṃ ej lo kein jerbal kein adeañ bwe ren eṃṃanḷọk, im eṃṃanḷọk ainikieer, eṃṃanḷọk ad alwōji. Armej ren link ipped. Jab men in wōt rikaki rein jined im jemed, eñin men eo jenaaj kōṃṃane. Aolep jeṃḷọkin allōñ erro naaj kwaḷọk ñan kajjojo extension. Im jekōṇaan bwe kein jerbal kein ren equip ḷọk im eṃṃanḷọk ñan an naaj itok im live im kadiwōjḷọk aolepen kwaḷọk kein an ñan kajjojo extension kein 74, bwe jouj en maroñ in roñjake ta eo Anij ej kōnono through rikaki in jemed ñan kōjwōj. Ña ikōṇaan bwe kwōn bōk kuṇaaṃ. Ñe kwōj member in eklejia in, kwōj ri tōl in eklejia in, bōk ijo kuṇaaṃ. Ak ñe kwōkōṇaan bōk kuṇaaṃ, wōnṃaanḷọk wōt im lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj leto letak envelope ilo jọteen in. Kwōkōṇaan leḷọk ilo online, text to give, 808-201-1122. Kwōj jeje check, ekwe Jackie King, Springdale, im LED wall. Hallelujah. Amen. Elōñ ke ejjeḷọk jāne, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwō aikuj juon aṃ. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Nōbar etaṃ Jisōs. Nōbar etaṃ Jisōs. Hallelujah. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn armej rein rej tiljek im kōṇaan contribute im kōṃṃan bwe aolep kein jerbal kein ren eṃṃanḷọk. Kōmij itok bwe kōmin lewōj offering in ilo jọteen in ñan kōṃanṃanḷọk technology kein ñan kadiwōjḷọk naan eo aṃ. Im ña ij jar kōn aolep armej rein rej pojak in bōk kuṇaer, rein rej tune in, rein raar kobatok ilo jọteen in. Kōjeraaṃṃan er. Kiiō ña ij jar kōn naan eo aṃ. Naan in kōm ar roñjake. Naan eo ej maroñ jerbal ilo mour ko am. Naan eo ej mour, naan eo ej maroñ in jerbal. Seal e naan in ilo būruōm im kōmin mour kake. Ta in kōm ar roñjake juon iaan raan kein, Irooj Jisōs, seed in enaaj pojak in ekkat im eddek ilo būrueer. Kōjeraaṃṃan kōm ilo am naaj jepḷaak ñan kapijuknen ko am. Kōjeraaṃṃan jiddik ñan rūtto. Kōjeraaṃṃan family kein am. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en itok ioom im kōjeraaṃṃan kōm. Ilo wiik in, jeraaṃṃan enaaj bōk jikin ioon family kein am. Ilo etan Jisōs ña ij jar. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Bōk ṃaantak offering eo aṃ. Im Anij en kōjeraaṃṃan, jeraaṃṃan ilo wiik in. God bless. Juon raan ilo tempeḷ eo aṃ eṃṃan jān taujin raan ijoko jabdewōt.